lam ga sa. Ngwi pyaw ai, kabu gara ai, chyeju wunli hte hpring tsup ai manap rai u ga. Anhte Lagaza hpung shang magam dap hte, anhte muna kyik hkai kaw na woi awn ai, Lagaza online mungga htawn tsun lamang hta, Karai Kasang a mungga hpe htawn tsun lu na matu, ahkying aten ahkaw ahkang hpe hkam la lu majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Jahpa anhte rau sha hkam la lu na matu, Chyum mungga madi, anhte Chyum daw hpe hti na re. Marku a kabu gara shiga laika, daw kaba 12, kaji 41 kaw na 44. Dai hpang e, dai alu sumpu tawtap e shi dung nga nna, shawa masha ni dai alu sumpu hta e dingsen bang ma ai hpe yu nga ai, sut su ai ni law law wa, law law sa bang ma ai. Shaloi matsan mayan re ai gaita jan langai mi sa nna, pek shan langai mi ging ai magri dingsen lahkawng bang manu ai. Dai a majaw, shi a sape ni hpe shi shaga la nna, nanhte hpe ngai teng teng tsun made ga, ndai matsan mayan re ai gaita jan gaw, alu sumpu hta e bang da ai ni mahkra hta grau nna bang dat nu ai. Kaning rai nme law, shanhte nlang tinang a n taw n tsang lu ai hta na jan ai hpe bang da ma ai. Shi chyawm gaw, shi a matsan mayan re ai hta na lu malu mahkra hpe rai sa, shi a nsa bau na arai yawng hpe bang kau nu ai, ngu mu ai. Chyeju kaba sai, anhte jahpawt hti lai wa sai, Chyum mungga hta mahta na mungga ga baw hpe, manu jahpu jaw chye ai asak hkrung lam ngu na jaw da hku re. Tsawra nu wa ni, laika langai hta ka da ai. Masha gaw, marai langai ngai hpe tsawra hkrup sai nga jang, shi a matu manu jahpu n jaw ai n nga lu hku re. Dai hte maren, marai langai ngai hpe manu shadan sai kaw na gaw, tinang hta nga ai kaja dik htum, manu dan dik htum ai lam ni hpe n jaw ai n nga lu nga ai. Dai majaw, manu jahpu jaw ai ngu ai gaw, tsawra ai, manu shadan ai ngu ai kaw na npawt hpang byin pru wa re lam hpe chye lu ai. Dai hte maren, dai ni anhte Karai Kasang a matu manu jahpu jaw ai ngu ai shaloi, Karai Kasang hpe tsawra ai, Karai Kasang hpe manu shadan ai ngu ai lam yan kaw na pru wa ai lam re. Dai majaw, jahpawt tsawra ai, kamsham ai hpung masha ni hpe ga san san mayu ai. Na prat hta nang tsawra dik ai, na prat hta nang manu shadan dik htum gaw kadai rai ta? Nang ngai anhte asak hkrung lam hta Karai Kasang hpe tsawra dik htum, manu shadan dik htum rai sai kaw na gaw, Karai Kasang a matu manu jahpu jaw gwi ai ni, Karai Kasang a matu ap nawng daw jau gwi ai ni, anhte tai na re. Dai majaw, anhte hti lai wa sai Chyum ga hpe yu nna anhte n-gun la na matu, anhte hti lai wa sai Marku a kabu gara shiga laika hta anhte mu hte maren, anhte nawku Htingnu langai gaw, alu sumpu tawtap makau gaw, Madu Yesu Hkristu dung na yu nga lam hpe tsun da nga re. Dai shaloi, lu su ai masha law law wa alu law law sa bang ai hpe anhte chye lu ai. Dai ahkying ten hta matsan mayan re gaita jan langai mi, shi hta lu ai, pek shan langai hte ging ai dingse, anhte magri dingseng lahkawng hpe sak jaw ai ngu hpe anhte mu mada lu ai. Ndai mabyin hta anhte yu ai shaloi, dai ni ndai matsan mayan re gaita jan wa, dai ni lu su ai ni nga ai kata lapran hta, hkinjawng ni, Hparishe ni, anhte laika ka sara ni nga ai, ning re nawku Htingnu kata gaw, shi shakut nna, nawku Htingnu de sa ai ngu ai nan, dai ni shi manu jahpu jaw nga sai lam re. Rai yang, gaita jan nawku jawng sa re ngu ai hte sha shi myit dik ai lam n nga ai. Nawku jawng sa nna Karai Kasang a mungdan a matu shi naw gat hkai mayu ai. Dai majaw, shi lu ai, pek shan langai mi ging ai, magri dingsen lahkawng, Karai Kasang a mungdan a matu shi sak jaw ai ngu hpe, anhte mu mada lu ai lam re. Dai ni tsawra nu wa ni, gaita jan zawn re myit masin rawng na hpe Karai Kasang gaw ra nga ai hku re. Gaita jan jaw bang dat ai lam hpe, Hparishe ni, laika ka sara ni, lu su ai ni, dai ni mu yang she mu ya na re. Rai timung, gaita jan shi sak jaw ai, ap nawng ai lam hpe, shi Karai Kasang hpe tsawra ai, shi Karai Kasang hpe manu shadan ai myit masin hte manu jahpu jaw ai lam hpe, Madu Yesu Hkristu gaw mu ya nga hku re. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw shi a sape ni hpe shaga nna, ndai gaida jan gaw, masha ni mahkra hta grau nna bang lu ai wa re ngu tsun ai lam re. Matut nna anhte daw kaji 44 hta bai anhte yu ai shaloi, masha nlang gaw da, tinang a n taw n tsang lu ai hta na, jan ai hpe she bang ai da. Gaida jan gaw matsan mayan rai ai hta na, lu malu mahkra hte nsa bau na arai yawng hpe bang kau nu ai, nga na anhte Chyum laika hta mu lu hku re. Ndai gaw anhte sharin la na lam gaw hpa baw rai ta? Dai ni gaida jan gaw asak bau na pyi n ngam hkra, lu malu mahkra hpe Karai Kasang a matu jaw ya lam gaw, dai ni shi a asak aprat mahkra hte rang nna, shi a asak aprat mahkra hpe nawng nna, Karai Kasang hpe tsawra ai, Karai Kasang hpe manu shadan ai ngu ai hpe htawng madun nga lam re. Tsawra nu wa ni, dai ni anhte sak hkrung lam hta kalang la anhte myit chye ai, Karai Kasang hpe aten lu yang she nawku na, Karai Kasang hpe, Karai Kasang a matu anhte rau yang she magam gun na, Karai Kasang a matu aten lu yang she anhte ap nawng na, daw jau na, ja gumhpraw lu yang she, ja gumhpraw jan yang she, nawku hpung a matu, Karai Kasang a mungdan a matu, anhte jaw bang na, anhte kalang lam myit chye ga re. Dai ni anhte chye na da ra lam gaw, Karai Kasang gaw dai zawn re, anhte hta na jan yang she, aten lu yang she, rau yang she, lu yang she ngu ai, tinang kaw jan ai angaw angam hte sha ging ai Karai Kasang n re. Tinang kaw lu ai, kaja dik ai, hkrak dik ai, manu dan dik ai lam ni hte ging dan ai Karai Kasang rai nga re. Dai majaw, tsawra nu wa ni, dai ni, nang Karai Kasang a matu gade daram manu jahpu jaw sai kun? Nang Karai Kasang a mungdan a matu gade daram ap nawng sai kun, daw jau sai kun? Ndai lam mahkra gaw, dai ni nang Karai Kasang hpe gade daram tsawra ai, gade daram manu shadan nga ai, ngu ai hpe sakse madun nga lam re. Anhte hpungdim hku nna, Madu Yesu Hkristu wudang ntsa du daw sai hkaw si hkam ai lam gaw, yubak a shabrai ngarai hte ging dan masai, yubak shinggyim masha ni hpe, htani htana asak sumsing chyeju hpe hkam la lu na matu, manu jahpu jaw sai lam re. Madu Yesu Hkristu a manu jahpu jaw ai marang e, anhte kamsham ai Hkristan tai lu hta n-ga, Karai Kasang a sumsing kashu kasha tai lu saga ai re. Dai majaw, kamsham ai Hkristan ni yawng gaw, Madu Yesu Hkristu a marang e lu la sai makam masham hta, ngang ngang kang kang tsap let, anhte tsawra ai, anhte manu shadan ai, Madu Yesu a matu, Karai Kasang a mungdan a matu, manu jahpu jaw chye ai, manu jahpu jaw kwi ai, Hkristan asak hkrung sa lam hpe matut na gawgap sa wa ga law. KBC a lamu ga ginwang ka-ang madoi.